Ég hef alltaf verið heilluð af stjörnunum. Manstu eftir því þegar við vorum krakkar og við lágum á bakinu og horfðum upp í himininn á kvöldin. Horfðum á stjörnunar og reyndum að teikna eitthvað út úr þeim. Nefna stjörnunar. Ég veit það ekki. Ég hef alltaf hugsað að það hafði eitthvað stærri meiningu en bara það. Við vorum alltaf saman og við sáum sömu stjörnunar á hverjum degi og við teiknuðum alltaf það sama út úr þeim. Ég sá alltaf Guð en þú sást alltaf svan. Allavega dagarnir liðu framhjá og ég mætti ein á staðinn og þú varst ekki þar. Hvert fórstu? Þú lést þig bara hverfa. Ég hef alltaf trúað því að það væri eitthvað meira en úti en bara við. Eitthvað stærra en við. Ég hef alltaf fundið tengingu við alheiminn eins og ég væri hluti af einhverju stærra. Stærra en ég. Ég veit að hljóma kannski geðveikt. Flestir halda nú þegar að ég sé geðveik. Og þess vegna ég byrjuð að halda að ég sé geðveik. En ég hef séð hluti sem ég get ekki útskýrt. Ég hef upplifað hluti sem ég get ekki útskýrt og ég veit að ég er ekki ein það. Hvað er það úti? Ég hugsa stundum að það sé ekkert. Ég fæ hrolluða hugsun. Ég spyr sjálfa mig allt of oft. Skipti ég einhverju máli? Ég meina, miðað við hvað ég pingu lítil við allan heiminn. Það gerir mig hrædda við að hugsa það. En nei, það eru aðrir en úti og ég veit það. Aðrir sem trúa það sama ég. Ég bara skil ekki hvernig við erum hér og af hverju. Enginn er með rétta svar. Hvert fórstu? Ég er ein og ég hef engan. Ég fór aftur á staðinn okkar sem við fórum alltaf á til að horfa á stjörnunar og ég leit aðeins betur á stjörnunar. Og ég sá ekki Guð lengur. Ég var alveg orðin skelfingu lostin og þegar ég kom heim þá fékk ég símtal frá foreldrunum og ég veit ekki hvort ég get þetta lengur. Ég fór aftur á staðinn okkar og ég vildi svo mikið fara að gráta en tárin runnu ekki niður. Stuttu síðar, sama kvöld, hvarf svanurinn. Ég veit núna að við erum ekki ein og við höfum fundið leiðina til hvort annað aftur. Við erum ekki ein, við höfum aldrei verið ein og ég ætla að trúa á það.